Yawng nnan e Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe hkam la ga. Ndai bat laban gaw kanu masat laban re ai, May shata 10 ya hte ni dik htum ai laban gaw kanu masat laban re ngu nna mungkan kaw na masat shagrin dat sai hku re. Mungkan ting na nawku hpung shagu gaw dai ni na laban hta kanu ni hpe shagrau sha-ai, kumhpaw kumhpa jaw ai, kashu kasha ni mung tinang a kanu ni hpe kumhpaw kumhpa jaw na matu, nawku jawng de la sa ai, hpung up ni man e, hpung masha ni man e, garai man hta e, tinang kanu ni hpe shagrau sha-ai, kumhpaw kumhpa jaw ai, kanu ni mung grai myit pyaw ai, dai zawn galaw yang, shaman chyeju hkam la nga ai, kanu hpe kabu shangun ai, kanu a chyeju hpe chye htang ai, kanu hpe n shayawn ai, dai zawn re ni kashu kasha ni baw hpraw wa rum du hkra asak hkrung ai, asak galu ai, shaman chyeju hkam la ai. Anhte a asak hkrung lam hta mung, tinang a kanu ni hpe mara raw ya ra ai, mara dat ya ra ai, tinang a kanu gaw hpang la wa kagat lang mat wa mi re ai n rai, hpang num bai wa mat ai mi re ai n rai, mara raw ya ra ai. Tinang a kanu gaw kanu sha re, mara n raw ya yang mung, tinang sha machyi nna, kanu n nga sai hpang kaw na, nu e pru wa nyit law nga na, lamu ga hkindit, lamu ga ahtum tim, tinang kanu gaw hkrung wa na n rai. Dai majaw, tinang kanu na asak naw hkrung nga ai ahkying aten hta, anhte ni hkungga ra nga ga ai, ngu nna tsun shadum mayu ai hku re ai. Esaia laika daw kaba 49, daw kaji 15 hpe hti na nngai. Numsha gaw tinang shangai ai kasha hpe matsan n dum ai hte chyu jaw ai ma hpe malap kau lu na rai ni? Kaja wa malap kau timung, ngai nang hpe malap kau lu na n rai. Numsha ni, dinghku de sai ni yawng gaw kashu kasha lu ai. Dai ni gaw tinang chyu jaw ai kasha hpe n dum ai sha, chyu jaw ai ma hpe malap kau ai nga lu na ni? Kadai mung tinang kashu kasha hpe malap kau ai gaw n nga rai nga. Mungkan ga na kanu yan kawa malap kau tim pyi gaw, hpan wa Karai Kasang gaw anhte hpe n malap ai nga na, ga sadi jaw tawn da nga ai. Kanu gade a kanu kawa mung tinang shangai da kashu kasha hpe tsawm dum ai yaw, masha ni gaw tinang a kasha hpe n tsawm yang n tsawm dum na, chyum mut chaka, manam chakram san ai n tsawm ai law, baw kaba ai law, maidang naw ngawn ai law, kanau tit ai law, kadun ai law, chyingtawt ai law, nga na re. Rai timung, kadai n tsawm dum tim dai mungkan ntsa hta, tinang hpe shangai chyinghkai da ai kanu gaw tinang hpe tsawm dum dik ai. Karai Kasang mung tinang hpe tsawm dum dik ai, dai majaw kadai mung n hkrit ra ai. Nang hpe kadai mi n tsawm yang n tsawm dum u ga, nang hpe la na matu wa gaw nang hpe tsawm dum dik ai, rai na re. Na a kanu gaw nang hpe tsawm dum dik ai, rai na re. Na a Karai Kasang gaw nang hpe tsawm dum dik ai. Dai ni nang hpe kadai n tsawm dum timung, na a madu jan nang hpe tsawm dum dik ai, na a kanu nang hpe tsawm dum dik ai, nang hpe hpan da Karai Kasang nang hpe tsawm dum dik ai. Nang hpe kadai n tsawm dum timung, nang hpe hpan tawn da Karai Kasang tsawm dum ai, na a madu wa nang hpe tsawm dum ai, na a kanu yan na wa nang hpe tsawm dum ai, anhte n hkrit ra ai. Dai majaw, dai ni na nhtoi hta tinang a kanu hpe anhte chyeju dum let asak hkrung nga ga. Kanu ngu ai gaw grai manu dan ai. Gat kaw arai mai mari ai. Gumhpraw lu jang mawdaw nbungli yawng mai mari ai. Rai timung, kanu mari gat n nga ai. Myi hkyen shut yang ni mi hare, kanu wa mat sai ngu sai kaw na gaw, hpang na prat mu n mu sai, galoi mu n mu sai majaw, dai ni anhte kanu hte rau nga ai ahkying aten hta tinang a kanu ni hpe manu shadan tsawra na grai ahkyak nga ai hku re ai. Tinang kanu n lu sai ni, tinang a madu jan hpe chyeju dum ga. Ningnu e chyeju dum ai, anwa ni hpe ndai zawn nta kaw mu mu mai shadu jaw ai, anwa ni hpe n de de tsawra ai, ngu nna chyeju dum u, tinang a madu jan hpe chyeju dum ga tsun u, shakawn shagrau u, kumhpaw kumhpa jaw u. Nang dai hku galaw jang, hpang shing hta na nsha ni, na ningrum ntau, na madu jan ma ni a kanu hpe chye tsawra wa nna, kumhpaw kumhpa chye jaw wa nna, dai kawa ni a sakse rai nga ai. Madu wa ni mung, ningnu e dai ni gaw kanu masat nhtoi re ai majaw, anwa ni ningnu hpe sip mai mu du hkra, mu mu mai woi shadu sha u. Nta kaw mu mu mai n kam woi shadu sha jang, shat seng de sa woi sha ahtu sape she, mahkawn shakawn ma ni hte shakawn shagrau ga tsun u, tinang a madu jan ni grai pyaw ai. Dai gaw kanu masat nhtoi a lachyum hpe atsawm sha hkam sha lam mung rai nga ai. Ma ni hpe kanu masat nhtoi re ngu na shen ya u, ma ni htawm hpang de, shanhte nan shanhte kanu ni hpe chye hkungga chye tsawra nna, kumhpaw kumhpa chye jaw, chyeju dum ga chye tsun wa na ra ai shaloi, tinang a kasha ni sha shaman chyeju chye hkam la ai. Kanu hpe chyeju chye dum ai, kanu hpe chyeju chye htang ai, kanu hpe chye tsawra ai ma ni gaw asak galu ai, shaman chyeju hkam la ai. Dai hku chye galaw na matu kadai galaw sharin ya a ta? Kawa la ni galaw sharin ra ai. Tinang nan galaw sharin jang, tinang kasha ni shaman chyeju hkam la ai. Kanu ngu ni tsun ai ga grai kang ai hku re ai. Bum re gaw shabrang kasha langai mi, shabrang kasha gaw ndai shabrang sak 20 ning jan 22 ning 23 re ni, re la sha shingtai nga grai myit su ai shana de mare htum pa kaw nna tingse dum lung mat wa ai. Htawm mare baw du jang, manang ta wa shang chyai, ip tung tung wa sai nga jang, tingse grawng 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 nga let yu mu an ta du. Grai myit su ai chyaru ka ni ngu mu n lu, shaning shanang hkana galaw na dum nta hpe bau ai. Hkana galaw nga ai, shaloi hkana hkai sai, shaloi gaw, hkana hkai ai masha gaw law, hkana masit ai masha gaw, kadai mu n du shi hkrai masit, 12,000 du wa tim shat mu n sha, shat mu n lu sha, kanu mu shat mu n hkyen jaw rai, shi mu shat kawsi yang malala nga pawt mayu rai nga, masing grai n galu ai, shat kawsi yang masha zawn n nga rai nga, shat mu n lu sha hkana gaw masit n-gun gaw dat ai, kanu e pawt ai, kanu e pawt na dai shabrang sha wa gaw taka la na kanu hpe rawt kabai bun ai, taka kanu e gaw n hkrang a hka sha kabai bun ai, kanu wa mung n-gup kaja lawan wan re, nang gaw ai gaw n re nan dai, masha zawn gaw n re nan dai, nga na dai hku tsun kau ai. Hpang shaning hkana galaw ten du yang, kasha makam si mat sai. Kanu hpe hkring mi sha myit shut na shat nau kawsi nna, hkana galaw bungli ba na taka hte kan kabai bun dat ai hpa n re, yu dai zawn sha re kanu rawt tsun dat jang, kasha n hkam lu ai, sak n galu ai si mat wa, dai ram myit su ai ma re. Hka kanu myit malai lu tim hpang hkrat mat sai gaw, dai majaw kanu tai ai ni mu, pawt mayu nga ten hta kasha ni hpe magawn maga n mai tsun ai. Tsun ai rai yang, mawra wan wan Karai Kasang man hta tawng pan u, woi, Karai Kasang e, ngai nye kasha hpe wa dagam shut kau ni e law. Karai Kasang e, ngai nye a dagam ga nye kasha kaw n du ga, shaman ga she shamying ya rit ngu na, kyu hpyi tawng pan u. Nu sha e, nu sha hpe nu she dagam kau ni e lu, tawng pan ai lu, ngu na tsun u, nu mara raw ya rit ngu tsun u. Dai hku tawng pan jang, kasha ni gaw shaman chyeju byin ai ya. Nkau kanu ni dai hku kashu kasha hpe n mai dagam ai. Nkau kanu ni kashu kasha hpe dagam ai, kanu ni sha hkam sha ai kashu kasha hten jang, kashu kasha ni masha n tai jang, kanu kawa ni sha hkam sha, dai majaw, tinang kashu kasha ni hpe n mai dagam ai, kanu kawa ga gaw grai heng ai re ai majaw, n mai dagam ai ya, nkau mi nye chyu ahtum dat de de ga nga e, kanu ni ga dai hku n mai tsun ai, ma ni sha re tinang shangai da ai, kasha ni shaman chyeju byin na matu kanu ni hta lit nga ai. Kasha ni mu kanu ni hpe shut yang, anu e, ngai tawng pan nngai, ngu nna tawng pan u, dai hku tawng pan jang, shaman chyeju byin na ra ai. Tinang a kanu ni hpe mung n shayawn ga, lai sai ahkying aten hta tinang a kanu ni hpe shut kau ai mara hpyi nem u, hpyi nem ai rai yang, na nu nang hpe mara raw ya na ra ai. Tinang kasha hpe mara n raw ya ai kanu n nga ai, nang tsawra hta grau nna, na kanu gaw grau tsawra nga ai. Dai ni anhte Karai Kasang hpe tsawra hta, Karai Kasang gaw anhte hpe grau tsawra ai. Karai Kasang anhte hpe gade tsawra ai ngu gaw, kasha shingtai hpe mungkan ga de jaw kau ai kaw du hkra anhte hpe tsawra ai. Madu Yesu Hkristu hte galai nna wudang ntsa si hkam nna anhte hpe tsawra ai. Dai majaw, dai ni anhte hpan da Karai Kasang pyi anhte hpe dai ram tsawra ai hpe chyeju dum ra nga ai. Tinang mung, tinang hpe shangai da kanu gaw, tinang hpe n tsawra ai nga lu na ni? Dai ni tinang hpe hpan da Karai Kasang pyi dai ram tsawra yang, anhte hpe shangai da kanu mung, Karai Kasang hte maren anhte hpe tsawra ai kanu ni re ai. Dai majaw, laika ka shara kaba langai hpa tsun n ta? Mungkan hta na tinang hpe nampat langai tsawra dik htum ai Karai Kasang re ai. Karai Kasang ngut jang, nampat lahkawng kanu ni re ai, nga na tsun ai. Mungkan kaw na grai lu su ai billion na, million na, trillion na laban wa gaw, asak 50 ning du hkra num n la ai. Hpa majaw num n la ta nga yang, dai ni ngai lu su nga mu nga mai ai gaw, nye nu a kyu hpyi nsen a majaw, nye nu n-gun jaw a ga majaw, nye nu a majaw ngai lu su ai re ai. Ngai anum la yang, ngai la ai anum gaw, nye nu hpe n chye tsawra ya na, tsang ai majaw, ngai dai ni du hkra nye nu hte ngai rau nga ai. Nye nu hpe ngai tsawra ai, dai majaw ngai num n la ai, nga na tsun ai. Dai ni kanu ngu ni grai ahkyak ai. Kanu ngu ni n nga sai kaw nna, gade mu mi tim n lu nga sai. Anum kasha langai mi tsun ai. Sara e, anhte nu wa a si wa na rai yang, ning nga gaw ta, dai hpe dum yang e, galoi mu grai hkam sha law, sara e, nga hkap tsun dan ai. Shi a kanu ning ngu da, nu sha e, nu sha ni hte n daw nga la ai law, an nu ni wa a mungkan ga ntsa manam sat ai na, jahkring mi sha rau nga la ai. Nu sha ni hte nga yang pyaw la ai law, n daw nga la ai, ngu nna si mat wa ai. Ya, dai ga na jang, dai ga dum jang, galoi mu shi hkrap ai. Nye nu wa a si wa na mahka dan nga kau da ai, ngai an nau ni hte n daw nga ai, jahkring sha mungkan ga ntsa ai, shinggyim masha sat ai wa, nga na si mat wa ai. Dai ni anhte kanu ni hte lau nga ai shaning n law ai yaw, nkau mi nga jang, nu ngu na shaga na ahkang pyi n lu ai kanu ni si mat wa ai ni nga ai. Nkau mi 5 ning hpang de kanu ni si kau da sai, nkau mi 10 ning, nkau mi 30 ning lu nga, nkau mi 40 ning e lu nga ai. Kanu ni hte lu nga ai shaning n law ai yaw, shinggyim masha asak nhtoi pawng yang, nhtoi mun masum lam, mun masum jan daram, nkau mi mun hkawng jan daram e. Dai ram sha re gaw kanu ni hte pyaw pyaw rai na chye nga mu. Asak galu mayu i, sak galu mayu kanu ni hpe hkungga u, kanu ni hpe hkungga jang, shaman ai chyeju hkam la na re. Tinang a kanu gaw tinang a matu kaja dik htum ai kanu re ai. Tinang a kanu gaw mana mana rai tim, ngau ngau rai tim, tinang a kanu gaw kanu sha re, kanu nga ai majaw anhte mangan ga ntsa le gale sa wa wa rai nga ai. Karai Kasang jaw ai kanu re ai majaw, kaning re kanu mi reng re ai ga, tinang kanu kanu sha re, mara dat ya u. Tinang shut ai lam nga yang tawngban u, nang tawngban jang Karai Kasang nang hpe shaman ai chyeju jaw na re. Tinang n lu sha na pyi gaw n hkrit ai, tinang a kashu kasha ni n lu sha na grai n hkrit ai kanu ni re ai. Tinang hpe shata 9 tup shata 10 daram du hkra tinang kan kaw gun tawn da ai. Bai shangai ai, masawp kaba ai, tinang machyi makaw hkrum wa yang, kanu ni grai myit ru ai, tinang kanu tai wa shaloi she chye ai kanu a chyeju ni hpe, dai majaw tinang a kanu hpe tinang gaw galoi mung chyeju dum ga, ngu na tsun mayu ai hku re ai. Tinang kanu n lu sai ni mung, tinang a madu jan hpe tinang grai chye tsawra hkra nga ga, ngu na tsun mayu ai. Ga Shagawp laika daw kaba 18 daw kaji 22 hta madu jan lu ai wa gaw mai kaja hpe lu nu ai rai nna, Yehowa a chyeju hpe hkam la nu ai. Madu jan lu ai wa gaw mai kaja hpe lu la nu ai, Yehowa a chyeju hpe hkam la ai rai nga ai, nga na tsun ai. Tinang kanu ni hpe chyeju dum ai hku na tinang a madu jan ni hpe tsawra ga, tinang a madu jan gaw kahpu kanau n re ai. Masha ni a kasha tinang hpe tsawra nna, tinang a nta hta num wa ai, tinang hte rau nga ya ai, machyi makaw kawn lajang ai, tinang hpe kashu kasha lu ya ai, si sumai galaw jaw ai, tinang hpe tsang ai, tinang hpe bup lawng hkrut ya ai, Karai Kasang jaw ai ningrum ntau jan nan re lu, dai hpe chye tsawra ga, ya nkau la ni, tinang a madu jan ma lu ya tap hkun she grup sai, dinghku de mung 10, 20 ni hte rai sai, madu jan galaw jaw ai si sumai mu ai nga, kalang mi mu, shakawn ai n na yu ga, tinang pyi si sumai n kam galaw ai, shadu jaw ai mungga hkrai hkrai nga, hkyi law, panau law nga, jum lai ai law, jum hka law, she shum naw rawng ai law, she shum naw paw ai law, majam naw jap ai law, shamai nsin kaw wa hka, dai ram ram bang ra ai, wa shat shadu jaw ai naw ni, o nang hkrai abak kaw, o nang hkrai naw kaw, ngai hpa shadu ai rai, si mai n mu ai law, wa shan shapyaw jaw na hku di, nga shan shapyaw na hku di, wa shan shadu na hku di, nga shan shadu na hku di, wa lagaw shapyaw na hku di, nga lagaw shapyaw jaw na hku di, nga dan nga la ni hpe ngai n na ra ai. Dai nga tsun jang, o gwi n ra, gwi shan shapyaw jaw mu. Tinang a madu jan gaw mayam num n re gaw, Karai Kasang jaw ai madu jan re. Dai majaw, tinang a madu jan hpe manu shadan chye tsawra jang, kun dinghku hta kashu kasha ni shaman chyeju byin ai, kun dinghku ngwipyaw ai, sut su nga mu nga mai ai. Dai majaw, na a madu jan hpe nang hkungga lara di u. Na a madu jan hpe chyeju dum u, rai yang nang shaman ai chyeju hkam la na re ai. Dai gaw tinang kanu n nga sai ni a matu madu jan hpe kawn ai lam rai nga ai. Nang dai hku hkungga jang, na kasha ni na madu jan hpe hkungga na, na madu jan hpe na kasha ni hkungga jang, na madu jan na kasha ni hpe shaman ga tsun ya jang, na kasha ni asak galu na, chyeju hkam sha na, asak baw hpraw wa rum ai hkra hkrung lu na, nang na madu jan hpe n chye hkungga jang, na kashu kasha ni mung na madu jan hpe n hkungga na, na kashu kasha ni na madu jan hpe n chye hkungga jang, na madu jan kaw na shaman chyeju na kasha ni n hkam la jang, asak baw n hpraw wa n rum ai. Dai majaw, tinang nan, tinang madu jan hpe hkungga nga, tinang madu jan gaw masha ni kasha re, tinang hpe tsawra nna, tinang kaw wa sai, hpa myit mada shara, ma ma lu na matu myit na wa n re, tinang hpe tsawra na wa re majaw, manu shadan ga, ngu na n-gun jaw mayu ai hku re ai. Kanu kawa n lu sai ni, hpung up sara ni hpe kawa mai shatai ai, hpung up sara jan ni hpe kanu mai shatai ai, shaman chyeju mai tsa hkam la ai, hpung sarama ni, garai magam gun ni hpe kanu mai shatai ai, kanu masat nhtoi du yang, anu masat, dai ni gaw kanu masat nhtoi re ai majaw, ngai anu n lu sai, kumhpa sa jaw u, akyu sa hpyi hkam la, Karai Kasang nang hpe shaman ya na re ai. Dai majaw kanu lu ai ni mung, kanu hpe manu shadan ga, mungkan ga ntsa hta jahkring mi sha asak hkrung nga ten hta, kaning a kanu hpe chye tsawra ra ai, chye hkungga ra ai, rai yang shaman chyeju hkam la na re. Sara hpe anu galoi mu tsun tsun re, nu sha e mu ai, anu ma hpe bau ai shaloi, nu sha naw kaji ai shaloi, nu sha lagaw gaw ta ying nu ram sha law ai, ka ya nu sha lagaw wa, ta lahpan hta pyi grau kaba sai nga shakawn ai. Ya dai ni anhte nu anau ni hpe Karai Kasang hpe lu la ai hpang kaw na, anau ni hpe matsa mawa ga nga n tsun ai. Shaman ga chyu tsun, akyu chyu hpyi ya, dai majaw anau ni grai hkam kaja ai shaman chyeju lu la ai. Galaw ga du timung chyeju hkam la, dai gaw kanu ni a shaman chyeju re, ngu nna me e, hkum tsup ai lam n nga rai timung, ndai ram mi hte n-gun jaw sai hku re ai law. Na la ni yawng hkra hpe Karai Kasang wa shaman ya nga u ga, ndai kanu masat laban hta Karai Kasang hkrung ai mungga hte rau sha hkam la na, tinang kanu ni hpe chyeju dum ga, kanu masat laban lai mat timung, kanu ni hpe n shayawn ga, tawngban ga, chyeju htang ga, kanu ni kabu ai gaw, sumsing chyinghka zaw hpaw na shaman chyeju ru bun na lam, asak galu ai lam, rai nga ai. Kanu ni hpe n shayawn ga, kanu ni hpe kabu shangun ai asak hkrung lam byin jang, tinang a kashu kasha ni tinang hpe kabu shangun na re ai. Ya nkau kashu kasha ni tinang kanu hkum hkut shangun yang hkum mung n kam hkut ya, dai zawn re kashu kasha ni shaman chyeju n hkam la yaw, kanu ni machyi makaw hkrum tim hka pyi n kam wa tu jaw, pyi n wa ma lajawng n kam wa gawn lajang, bu palawng pyi n kam hkut ya, gara hku na shaman chyeju lu na, kanu ni machyi makaw hkrum yang, tsun ra hkra tsang ga shaman chyeju hkam la na re. Kawm mi kanu kawa hpe grai ahkyak n tawn ta, kanu kawa hpe aroi shagoi re na, nta e kaga kaw nga kaw shangun re. Dai majaw ama langai mi kaning nga ta nga yang, shaga mung madat re, anu yan awa dwi num yan dwi la hpe galaw zawn ngai mung, anu yan wa hpe galaw na nga shaloi, kanu yan kawa grai hkrit kajawng mat ai. Dai majaw, shi a kanu yan kawa hpe bai sa shaga la nna, kanu yan kawa hpe hkungga ai. Dai shan, dai hpang kaw na shi a kashu kasha ni mung, kanu yan kawa ga madat wa ai. Tinang galaw ai zawn, tinang kashu kasha ni tinang hpe galaw chye ai. Dai majaw, tinang hkat hkai gaw, tinang dan la ra, dai majaw, tinang gat hkai ai gaw, tinang kanu kawa ni hpe atsawm agawm gawn lajang ga, rai yang, tinang kashu kasha ni tinang kanu kawa hpe gawn lajang ai zawn, tinang kashu kasha ni tinang hpe gawn lajang wa na re, ngu nna, ndaram n-gun jaw sai hku re nna, la yawng hkra hpe Karai Kasang shaman ya u ga law. Anhte gaw ra rawng gawng kya ai ni rai ga ai, kanu ni a chyeju hpe n gawn n sawn rai nna, sak hkrung hkawm sa kau saga ai. Kanu ni a chyeju hpe anhte n lu wa ai rai tim, anhte galaw lu ai lam langai mi nga ai. Nang ndai mungga hpe madat ngut sai rai yang, like, share galaw ai hku nna, kanu ni hpe tsawra ai lam sakse madun ya u. Nang nan ndai mungga hpe hkam la lu ai zawn, manang wa mung bai hkam la lu hkra nang karum ya u. Nang ndai mungga hpe ra ai rai yang, manang law law hpe sa ya na hkum malap. Kanu ni yawng hkra ngwipyaw nga u ga law, asak galu nna kabu gara lu u ga law. Ndai mungga hpe hkam la ngut sai hpung masha ni yawng hkra hpe Karai Kasang Wa shaman chyeju jaw ya u ga law. Amen. Sara na WeChat gaw matut mahkai wa nna mungga hkam la mayu ai rai yang, WeChat ID, Hosanna 114506 re, dai hpe sakalung pawng ya na nngai. HOSANNA 114506 re, Hosanna 114506 ngu nna ka bang jang, sara kaw hkrang wa sai. Kaning rai nme law, makam masham a marang e chyeju hte sha, nanhte hkye hkrang la ai hkrum myit dai. Dai gaw, nanhte kaw na n rai, Karai Kasang a kumhpaw kumhpa sha rai nga ai. Yu u, madat mara ai gaw hkungga shan hta grau nga ai. Tsun ai hku hkan ai gaw, sagu lasau dung hta grau kaja nga ai.